insyaAllah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Hasbiyallahu lidini, hasbiyallahu lima ahammani, hasbiyallahu liman hasadani, hasbiyallahu liman ba'a alayya, hasbiyallahu liman kadani bisu'in, hasbiyallahu indal maut, hasbiyallahu indal mas'alati fil qabr, hasbiyallahu indal surat, hasbiyallahu indal mizan, hasbiyallahu alladzi la ilaha illa huwa tawakkaltu wa ilaihi unib. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Syarikul kufar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bi halalin haram min siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqullah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu suwayallah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah an tuhamala dunya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullaha usikum wa iyaya yattaqullaha faqad fazal muttaqun. Allah Ta'ala inna hikmataka wa ansur alaina min hazamitika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah an tuhamala dunya. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian maghrib kita insyaAllah, sambungan kitab mengenal Allah melalui sunnatullah insyaAllah. Untuk lagi berkat kita menggunakan surah Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim ghairil maghdubi 'alaihim. InsyaAllah kita sambung bab yang ke-15 insyaAllah. Bab yang ke-15 iaitu siapa yang berdosa pasti akan diseksa insyaAllah. Sebelum tu kita share dengan sahabat-sahabat. Mohon share grup WhatsApp status ke insyaAllah. Kita share dulu dalam grup. Hari ni petang ni untuk maghrib ni untuk surah Nurul Al-Falah Kampung Seri Aman Puchong insyaAllah. Sama-sama kita share. Nurul Falah insyaAllah. Puchong insyaAllah. InsyaAllah kita teruskan. Siapa yang berdosa pasti akan diseksa ataupun diazab insyaAllah. Muqaddimah dia insyaAllah. Muka surat 161. Tengok sama-sama kita baca. Salah satu sunatullah yang mesti difahami dan diyakini oleh setiap manusia yang percaya kepada Allah adalah
siapa yang berdosa pasti akan diseksa ataupun diazab, cepat ataupun lambat, di dunia ini dan di akhirat, di kelak nanti. Ni ya. Saya ulang balik. Salah satu sunatullah yang mesti difahami dan diyakini oleh setiap manusia yang percaya kepada Allah adalah siapa yang berdosa pasti akan diseksa ataupun diazab, cepat ataupun lambat, belum tahu, di dunia ini ataupun di akhirat akan datang. Dalam mukadimah ini kita akan melihat kebenaran sunatullah ini melalui kisah Namrud yang disebut dalam Al-Quran. Namrud adalah seorang raja yang sangat zalim dan tidak mahu percaya kepada Allah sebagai Tuhan. Meskipun Nabi Ibrahim telah berkali-kali menyampaikan kebenaran kepadanya. Ya. Salah satu cerita Namrud, dia memang tak percaya langsung dengan Allah Subhanahu Wa Taala, macam mana dibuat oleh Nabi Ibrahim berkali-kali menyampaikan kebenaran kepadanya. Namrud tidak terima. Bukan tidak terima, tidak percaya langsung. Jangankan ingin menyambut seruan Nabi Ibrahim, malah dengan kejam ia memerintahkan pembantu-pembantunya untuk membakar Nabi Ibrahim dalam api unggun yang sangat besar. Dah tak terima dakwah, dia tangkapnya Nabi Ibrahim. Ditangkapnya Nabi Ibrahim untuk dibakar di dalam unggun api yang besar. Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu aqtuluhu aw harrikuhu فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Sadaqallahu azim. Surah Al-Ankabut ayat 24. Maka tidak ada balasan atau tidak ada jawapan kaum Nabi Ibrahim selain mengatakanlah, bunuhlah atau bakarlah dia. Lalu Allah menyelamatkan dari api. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang beriman. Surah Ankabut ayat 24. Ya. Disuruh dan diperintahkan dengan kejam membakar Nabi Ibrahim. Allah menyelamatkan Nabi Ibrahim. Sungguh demikian menunjukkan ia adalah tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Rencana jahat Namrud tidak berhasil. Kerana perbuatannya itu, maka Allah menghancurkan rumah yang ia huni. Atapnya jatuh ke lantai dan membinasakan dirinya sendiri. Kemudian juga yang terjadi para pengikutnya. Allah menceritakannya dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qad makaral ladzina min qablihim fa'atallahu bunyanahum minal qawaid fakharra 'alaihimul saqfu min fawqihim wa atahumul azabu min haitsu la yash'urun. Sadaqallahu azim. Surah An-Nahl ayat 26. Maksudnya ataupun artinya, sesungguhnya orang-orang yang sebelum mereka telah mengadakan makar, maka Allah menghancurkan rumah-rumah mereka dari fondasinya, foundationnya ataupun asasnya. Lalu atap, iaitu rumah itu, jatuh menimpa mereka dari atas, dan datanglah azab itu kepada mereka dari tempat yang tidak mereka sedari. Allah tu, ya, rasa seronok sangat membuat maksiat, seronok sangat menghinakan Nabi Ibrahim, mengerjakan Nabi Ibrahim, menyeksa dia dengan membakarnya. Allah turunkan azab cash waktu di dunia, ya, straight forward kepada
kawasan istana Namrud. Dalam tafsir Ibn Katsir disebut bahawa antara siksaan kepada Namrud sebelum kebinasaannya adalah memukul-mukul kepalanya sendiri dengan kedua tangannya selama 400 tahun, iaitu rentang waktu yang sama dengan masa pemerintahannya yang kejam. Diriwayatkan dari Abdul Rahman bahawa penyebab ia memukul-mukul kepalanya adalah kerana Allah mengirim seekor nyamuk dan masuk ke dalam hidungnya dan tidak mahu keluar lagi. Allah, nyamuk je. Ya. Kalau dengar tuan guru cerita, ulama menceritakan siap ada upah orang. Upah pengawalnya ketuk kepalanya untuk menghilangkan penyakit pening dia. Pasal apa? Dengungan nyamuk tu masih hidup dalam kawasan hidung. Nyamuk tersebut Allah kirim untuk menyeksa Namrud, ya, sampai 400 tahun, ya, mengetuk kepala dia sendiri. Siap ada upah juga orang pengawal untuk mengetuk kepalanya, menghilangkan penyakit pening di dalam hidung dan kepalanya, sebabkan seekor nyamuk kecil yang masuk ke dalam hidungnya dan tidak mahu keluar. Siapa yang mengirimnya? Allah Subhanahu Wa Taala. Demikianlah sunnatullah di alam ini. Kena ingat, siapa saja yang berdosa pasti akan diseksa. Besar dosa yang dilakukannya, maka besarlah pula seksa yang akan diterima. Sebab tu jangan mengundang, jangan create dosa, jangan mengundang bab dosa, jangan mengundang murka Allah Subhanahu Wa Taala. Pengertian sunnatullah ini dari kisah di atas jelas dah bahawa salah satu ketetapan Allah yang tidak pernah berubah sepanjang masa adalah menyiksa atau mengazab siapa yang berdosa. Kaedahnya tersebut telah tertulis di Lauhul Mahfuz, ya, di Lauhul Mahfuz dah ditulis kaedah tersebut. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa in min qaryatin illa nahnu mukhlikuha qabla yaumil qiyamah aw mu'azzibuha azaban syadida kana dzalika fil kitabi mastura. Al-Isra ayat 58. Maksudnya, artinya, tak ada suatu negeri pun yang derhaka, ya, tak ada suatu negeri pun, yakni yang derhaka penduduknya, melainkan kami membinasakannya sebelum hari kiamat, atau kami azab penduduknya dengan azab yang sangat keras. Yang demikian itu telah tertulis di dalam kitab Lauh Mahfuz di atas. Al-Isra ayat 58. Ini dalil yang hebat yang nak mengingatkan kita, ya, Allah akan azab sesuatu bangsa, sesuatu penduduk, satu kaum, ya, tak kira siapa negerinya, tidak negeri apa pun, ya, dengan syarat dia derhaka dengan Allah Ta'ala atau mengundang kemurkaan Allah Ta'ala. Penduduknya membuat maksiat, menderhaka dengan Allah Ta'ala, melainkan Allah akan binasakannya sebelum hari kiamat. Ada yang dah berlaku, dah pun ada yang berlaku. Kita akan jumpa setiap ayat Quran nanti, ya, ada bab berlakunya penduduk yang terlampau derhaka dengan Allah, mencabar Allah Subhanahu Wa Taala, ya, mengundang kemurkaan Allah Taala. Sebelum kiamat Allah azab penduduknya dengan azab yang sangat keras. Yang demikian itu telah pun tertulis di dalam kitab Lauh Mahfuz di atas. Sebab tu jangan main-main dengan Allah Ta'ala. Jangan bermain-main, jangan hina Allah, jangan hina Rasulullah, jangan hina kitab Allah Ta'ala. Allah tunggu, tuan-tuan, Allah perhati kita. Ayat ini dengan jelas menerangkan bahawa seksaan dan azab tidak akan hanya diberi di akhirat saja. Tu. Akan tetapi juga di dunia ini sebelum kiamat tiba.
Tidak ada dan tidak ada yang dapat menolaknya jika azab itu telah ditetapkan. Ingat, azab bukan di akhirat saja, bukan di neraka saja. Ya, berlaku juga dan akan berlaku juga di dunia sebelum kiamat. Pasal apa? Kadang-kadang manusia ni hebat, mencabar Allah Subhanahu Wa Taala, menghina Rasulullah SAW. Ni dalilnya, dia tidak tunggu pada hari kiamat, dia diazabkan selagi ada masa di dunia. Allah berfirman, fa ammal ladzina kafaru fa'u'azzibuhum azaban syadida min dunya fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Sadaqallahul azim. Surah Al-Imran ayat 56. Artinya, adapun orang-orang yang kafir, maka akan kusiksa mereka dengan siksa yang sangat keras di dunia dan juga di akhirat, dan mereka tidak memperolehi penolong. Orang kafir confirm Allah tidak ada bagi bab tolong menolong. Tak ada yang nak direkomend, tak ada bab pertolongan untuk orang kafir. Dalilnya surah Al-Imran ayat 56. Saya ulang balik, adapun orang-orang yang kafir, maka akan Allah seksa mereka dengan seksa yang sangat keras di dunia juga di akhirat. Mereka tidak memperolehi penolong. Berbeza dengan orang muslimin. Seksaan atau azab pasti akan dijalani. Kekuasaan yang tinggi dan besar di dunia tidak akan mampu melepaskan diri dari ketentuan Allah ini. Ya, di dunia ada pangkat datuk, ada pangkat Tan Sri, ada pangkat Lord, ataupun dia boleh lepas daripada kemungkinan pangkat Tun, dia terlepas daripada hukuman undang-undang di dunia. Tapi ingat, masuk je bab akhirat, ya, kekuasaan tinggi yang besar di dunia tidak akan mampu melepaskan diri daripada ketentuan Allah. Ya, bukan di akhirat je, di dunia pun kemungkinan tak boleh halang. Bersamana pangkat kamu, bersamana hebatnya kata kamu, tak boleh halang ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Kisah-kisah masa silam membuktikan apa yang kita sampaikan ini. Allah berfirman, alam yarau kam akhlaqna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna samaa alaihim midrara wa ja'alna al-anharu tajri min tahtihal fa akhlaqnahum bizunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Surah An-Nahl ayat 6. Artinya, apakah mereka tidak memerhatikan berapa banyaknya generasi-generasi yang telah kami binasakan sebelum mereka, padahal generasi itu telah kami teguhkan kedudukan mereka di muka bumi, iaitu keteguhan yang belum pernah kami berikan kepadamu. Kami curahkan hujan yang lebat atas mereka dan kami jadikan sungai-sungai mengalir di bawah mereka. Kemudian kami binasakan mereka kerana dosa mereka sendiri. Kami ciptakan sesudah mereka generasi-generasi yang lain. Ni dah berlaku dalam sejarah, ya, mana generasi yang dulu memang hebat dengan teknologinya, dengan kekuatannya, hebatnya, tingginya, besarnya, mewah, harta pangkatnya. Tapi bila Allah murka, dia pula menderhaka dengan Allah Ta'ala. Allah binasakan semua sampai rata. Ni, ya, ada dalam surah An-Nahl. Kemudian Allah ciptakan generasi lain take over. Ya, ada generasi baru yang mengambil alih generasi tersebut. Kita dapat mengikuti kisah demi kisah dalam Al-Quran yang menjelaskan bagaimana Allah mengazabkan kaum-kaum terdahulu disebabkan dosa mereka. Allah juga mengazabkan dengan berbagai bentuk azab
siksaan untuk menjelaskan kekuasaan Allah yang sempurna. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fakullan akhazna bi dzambihi faminhum man arsalna 'alaihi hasiban waminhum man akhazathu sayhatu waminhum man khasafna bihil ard waminhum man aghraqna wama kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Surah Azim, surah Al-Ankabut ayat nombor 40. Maksudnya, artinya, maka masing-masing yakni mereka itu kami siksa disebabkan dosanya. Maka di antara mereka ada yang kami timpakan kepadanya hujan batu. Dan di antara mereka ada yang ditimpa suara yang keras yang menggunturkan. Dan di antara mereka ada yang kami benamkan ke dalam bumi. Dan di antara mereka ada yang kami tenggelamkan. Dan Allah sekali-kali tidak hendak menginaya mereka. Akan tetapi merekalah yang menginaya diri mereka sendiri. Sebab tu tak boleh tuduh Allah zalim, Allah keras dan macam-macam. Ya, pasal apa? Dah ditunjukkan. Kena pula generasi kita, umat akhir zaman. Cukup dengan Quran, kitab yang hebat. Allah hadiahkan. Cukup dengan Rasulullah SAW. Dah pun wafat. Tapi tinggalkan sunnahnya, hadisnya. Dan dibantu dengan hadiah yang paling hebat, iaitu ialah Al-Quran. Dengan map dia, dengan knowledge dia, dengan panduan dia, dengan inna dina indallahil Islam. Cukup, semua lengkap. Cuma terpulang kepada kita untuk mengaturkannya, mempelajari, mencari. Jangan kita sampai dengan generasi yang dulu dah dibari, dah diajarkan bab kebenaran, dah dakwahkan bab kebenaran, tapi masing-masing degil, akhirnya membuat dosa. Maka di antaranya Allah timpakan kepadanya, ada yang generasi ditimpa hujan batu. Ada di antara mereka ditimpa suara keras yang menggetarkan. Kalau tak silap, Nabi Soleh, kaum Nabi Soleh, mati semua dengan suara saja. Bukan guruh, dengan suara tu saja, jeritan suara tu saja, mati kesemuanya kaum Nabi Soleh. Kemudian di antara mereka ada yang dibenamkan ke dalam bumi, tenggelam dalam bumi. Dan di antara mereka ada yang kami tenggelamkan dengan air. Ada kaum Nabi Nuh. Allah sekali-kali tidak mengenai mereka. Allah sebenarnya tidak menginai ataupun menzalimi manusia. Manusia sendiri yang menzalimi diri mereka sendiri. Dia menginai diri mereka sendiri. Dipanggil zalim. Kita jangan menzalimi diri kita sendiri. Lihatlah bagaimana kesudahan Fir'aun dan bala tenteranya. Bala tentera Fir'aun, tidak ada kesudahannya. Ada kesudahannya? Ada. Tenggelam Fir'aun. Lihat bagaimana keadaan kaum Samud. Padahal telah diperingatkan kepada mereka tentang sunnatullah ini. Allah berfirman dengan kaum Samud, wa ila samuda akhahum salihah qala ya qaumi a'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh qad ja'atkum bayyinatum min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum ayah fazaruha ta'kul fi ardillah wala tamassuha bisu'in fayahuzakum azabun alim. Sadaqallahul azim. Tentang kaum Samud, surah Al-A'raf ayat 73. Artinya, dan kami telah mengutuskan kepada kamu kaum Samud saudara mereka Saleh
Ia berkata, hai kaumku, sembahlah Allah, sekali-kali tidak ada Tuhan bagimu selainnya. Sesungguhnya telah datang bukti yang nyata kepadamu daripada Tuhanmu. Unta betina warna merah, unta betina Allah ini menjadikan tanda bagimu. Maka biarkanlah dia makan di bumi Allah. Janganlah kamu mengganggunya dengan gangguan apapun yang kerananya kamu akan ditimpa siksaan yang amat pedih. Surah Al-A'raf ayat 73. Kaum Samud diberi unta merah Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi mereka tetap ingkar unta yang dilarang untuk diganggu. Mereka sembelih tanpa sedikit pun merasa bersalah. Akhirnya mereka dirata-rata dengan tanah. Allah berfirman, fakazzabuhu faqaqaruhu fadamna ma alaihim wa rabbuhum bizambihim fasawwaha. Artinya, surah Asy-Syam ayat 14, artinya, lalu mereka mendustakannya dan menyembelih unta itu. Maka Tuhan mereka membinasakan mereka disebabkan dosa mereka. Lalu Allah menyamaratakan mereka, yakni dengan tanah. Rata serata-ratanya kaum Samud kerana menderhaka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Di antara perkara penting yang tidak boleh kita lupakan adalah bahawa jika ada seorang atau sekelompok orang yang berdosa tetapi belum diseksa ataupun diazab, maka jangan disangka bahawa itu atau mereka tidak akan diseksa ataupun diazab. Jangan. Bila tengok dia lepas di dunia, kemungkinan Allah tunggu di akhirat. Ataupun belum cukup masa lagi. Allah bagi peluang sehebat-hebatnya. Jangan perasan dia terlepas. Tak. Mereka dalam pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Ia atau mereka pasti akan disiksa, sebab itulah sunnatullah. Hanya saja jika sekarang belum disiksa, maka boleh jadi Allah memberi kesempatan kepada mereka untuk terus melakukan dosa hingga azab yang lebih besar akan mereka terima nantinya. Allah berfirman, وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُفْلِيهَهُمْ خَيْرٌ لِأَنفُسِهِمْ إِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِيَزْدَادُوا إِثْمًا وَلَهُمْ عَذَابٌ مُحِينٌ. Sadaqallahul Azim, surah Imran ayat 178. Artinya, dan janganlah kamu sekali-sekali orang kafir menyangka bahawa pemberian tangguh kami kepada mereka adalah lebih baik bagi mereka. Sesungguhnya kami memberi tangguh kepada mereka hanyalah supaya bertambah-tambah dosa mereka, dan bagi mereka azab yang menghinakan. Ingat, kalau bagi lagi peluang, aku hidup lagi, tak kena sambal petir lagi, tak kena kilat lagi, Allah bagi peluang kepada tuan-tuan yang bermaksiat. Beritahu sahabat-sahabat yang masih lagi maksiat, jangan sombong, jangan ingkar, jangan kita perasan umur kita panjang ataupun dapat melarikan diri daripada seksa Allah. Tak. Tunggu dan lihat, masanya akan tiba. Maka jangan terpedaya dengan keadaan orang yang belum diseksa. Bahkan mungkin kita mendapati mereka sekarang dalam keadaan yang sangat senang sekali, disebabkan kerana harta yang banyak dimiliki, anak-anak yang hebat mengelilingi. Tetapi itu tidak akan berlangsung lama. Bahkan dengan itu semua mereka akan diseksa nanti. Allah berfirman, فَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ بِهَا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَتَزْهَقَ أَنفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ. Sadaqallahul Azim, surah Taubah ayat 55. Maka janganlah
Maka janganlah harta benda dan anak-anak mereka menarik hatimu. Sesungguhnya Allah menghendaki dengan memberi harta benda dan anaknya itu untuk menyiksa mereka dalam kehidupan di dunia dan kelak akan melayang nyawa mereka, sedang mereka dalam keadaan kafir. Surah At-Taubah ayat 55. Diingatkan kita, janganlah kita ni jadi hamba harta benda ataupun jadi anak-anak kita ni sebagai hamba kepada anak-anak kita. Untuk apa? Menghiaskan hati kita. Sesungguhnya Allah menghendaki dengan memberi harta dengan anak-anak itu untuk menyiksa mereka dalam kehidupan di dunia dan kelak akan melayang nyawa mereka, sedang mereka dalam keadaan kafir, tidak mengikuti perintah Allah Ta'ala. Sunnatullah ini akan lebih cepat buktinya dan akan lebih nyata kebenarannya jika dosa yang dilakukan itu dilakukan di Masjidil Haram. Kerana Allah berfirman, innal ladzina kafaru wa yasudduna an sabilillah wal masjidil haram allazi ja'alnahu lin-nasi sawa'an aqifu bihi wal bad wa man yurid fihi bil hadi bizulmin nuzikhu min azabin alim. Sadaqallahul azim. Surah Al-Hajj ayat 25. Sesungguhnya orang-orang yang kafir dan menghalangi manusia dari jalan Allah dan Masjidil Haram yang telah kami jadikan untuk semua manusia, baik yang bermukim di situ ataupun di padang pasir, dan siapa yang bermaksud di dalamnya melakukan kejahatan secara zalim, niscaya akan kami rasakan kepadanya sebahagian siksa yang pedih. Surah Al-Hajj ayat 25. Bila Allah dah jaga bab Masjidil Haram, janganlah kita bermaksiat di kawasan tersebut. Itulah salah satu sunatullah yang terjadi di alam ini. Sesungguhnya tidak akan ditemui penyimpangan dan penggantian terhadap setiap sunatullah. Sikap setelah memahami sunatullah ini, setelah kita memahaminya sebagai orang yang dah berilmu, pertama kena ambil sikap menyadari bahawa setiap dosa yang dilakukan pasti akan dibalas dengan siksaan. Ingat, ya, bagi tahu kawan-kawan, bagi tahu sahabat-sahabat, pujuk dia orang, infokan dia. Bila kita dah faham sunatullah ni, apa dia? Menyadari bahawa setiap dosa yang dilakukan pasti akan dibalas dengan siksaan. Tu yang pertama. Dalilnya Allah berfirman, inna qad ukhiya ilaina annal azaba ala man kazzaba wa tawalla. At-Taha, surah At-Taha ayat 48. Artinya, sesungguhnya telah diwahyukan kepada kami bahawa seksa itu, yakni ditimpakan atas orang-orang yang mendustakan dan berpaling. Allah akan seksa dia, akan diazab dia. Pasal apa? Benda dah diwahyukan, benda dah disampaikan, akan dibalas dengan timpaan seksa dan azab ke atas orang yang mendustakan ayat Allah, orang yang berpaling daripada perintah Allah dan Rasulullah, dan berpaling pula dengan kitab Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama, pastikan kita menyadari bahawa setiap dosa yang dilakukan pasti akan dibalas dengan siksaan. Yang kedua, cepat ingat kepada Allah jika telah melakukan dosa dan segera bertaubat. Kerana dengan cara seperti itulah siksaan akan dapat dielakkan. Cepat-cepat kita mengingati Allah Ta'ala. Bukan kita melarikan diri daripada Allah. Kata ulama, kita melarikan diri kita terus kepada Allah SWT. Pasal apa? Nak menyelamatkan diri, bukan lari daripada Allah Ta'ala. Cepat kita bertaubat. Ambil, jangan ditangguh.
Syaitan tak berhenti dengan bab penangguhan. Dia nak kita dicampakkan ke dalam neraka. Wallazina idza fa'alu fakhishatan aw zalamu anfusahum zakarullahu fastaghfaru li dzunubihim wa man yaghfiru dzunuba illa illallah huwa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sadaqallahul azim. Surah Al-Imran 135. Artinya, dan juga orang-orang yang apabila mengerjakan perbuatan keji atau menghinanya diri sendiri, mereka ingat akan Allah, lalu memohon ampun terhadap dosa-dosa mereka, dan siapa lagi yang dapat mengampuni dosa selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mereka tidak meneruskan perbuatan kejinya itu sedang mereka mengetahui. Hebatnya bila kita nak bermaksiat, cepat-cepat kita mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang ketiga, sikap yang perlu diambil ialah berdoa agar dosa dihapuskan. Di antara doa yang diucapkan adalah allazina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina azabannar. Ya. Surah Al-Imran ayat 16 kita baca, bila kita dah membuat kesilapan ataupun dosa, cepat-cepat kita berdoa atas agar dosa kita dihapuskan. Doa tadi diucapkan yang bererti, iaitu orang-orang yang berdoa, ya Tuhan kami, sesungguhnya kami telah beriman, maka ampunilah segala dosa kami dan peliharalah kami dari siksa neraka. Al-Imran ayat 16. Cepat-cepat kita berdoa, jangan kita tangguh. Dan yang keempat, sikap yang perlu diambil ialah memperhatikan bekas orang-orang yang terdahulu yang berakhir dengan siksaan dan kebinasaan. Ada tak sejarahnya? Ada. Kaum Nabi Lut, kaum Samud, kaum Nabi Saleh, kaum Nabi Nuh, semuanya punya sejarah tersendiri. Semoga dengan memperhatikan semua ini jadi pengajaran bagi diri kita. Allah berfirman, awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul ladzina kanu min qablihim kanu hum ashadda minhum quwwatan wa asaran fil ardi fa akhazahumullahu bizunurihim hubizunubihim wa ma kana lahum minallahi min waq. Maksudnya surah Al-Ghafir ayat 21. Apakah mereka tidak mengadakan perjalanan di muka bumi, lalu memperhatikan betapa kesudahannya orang-orang yang sebelum mereka? Mereka itu adalah lebih hebat kekuatannya dari mereka dan lebih banyak bekas-bekas mereka di muka bumi. Maka Allah mengazabkan mereka disebabkan dosa-dosa mereka. Sebab tu kita kena rajin berjalan melihat sejarah tempat-tempat yang orang membuat dosa, iaitu yang dijatuhkan hukuman di bumi ini. Mereka tidak mempunyai seorang pelindung pun dari azab Allah Ta'ala. Tak dapat diselamatkan. Contoh, kaum Nabi Nuh, kaum Nabi Lut, apalagi Musa, apalagi Samud, apalagi kaum Nabi Saleh. Mudah-mudahan sunatullah ini dapat menjelaskan kepada kita tentang hakikat hidup ini dengan lebih jelas lagi, dan mendapat pula dijadikan alat yang dapat membawa kita kepada sikap hati-hati dan waspada dalam menjalani hidup kita di dunia ini. InsyaAllah takat tukut tajuk yang hari ini, ya, siapa yang berdosa pastikan diseksa ataupun diazab. InsyaAllah kita sambung esok. Kalau sempat subuh, kita sempat lepas subuh, ya, lepas my Quran time,
Kita sambung dengan bab nombor 16, iaitu siapa yang beriman dan beramal soleh pasti akan beruntung, insyaAllah. Mana yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita sudahi surah Al-Fatihah, insyaAllah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم طول أعمارنا وسهي أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا واسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وعن الشر عبدنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan. Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu abuduka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu dzunuba illa anta tahassanna bil jabar wa tasamna bi malakut allazi la yamut isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu hayallah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu suwa ilallah. Bismillah ma sya'allah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati ilallah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi wa rasulih. Allahumma ghnina bi halalin haram min siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya farad ya witri ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanallah ilaliya dayan, subhanallah syadidil arkan, subhanama yazhabu bil laili wa ya'ti bin nahar, subhanama la yushaghiluhu sya'nu an sya'an, subhanallah il-hannan mannan, subhanallah musabbahi fi kulli makan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahir khairil asma. Bismillahirladzi la yadurru ma asmi azza. Bismillahil kafi. Bismillahil mu'afi. Bismillahirladzi la yadurru ma asmi syai'un fil ard wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in a'tani rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'an nazzajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inni a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizum min nasiyatiha. Inna rabbi ala siratim mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Surah Nurul Al-Falah memberi ruang untuk terus online. Mudah-mudahan kita berjumpa akan datang di offline, insyaAllah. Mana yang baik daripada Allah, insyaAllah. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.